Қайырлы түн, достар. Менің атым Айғаным болады. Мен Алмас Мырзаның бірнеше тренингтеріне қатысып жүрмін. Тренинг өте оңай, қазақша қарапайым сөздермен жеткізіледі. Тренингтен бір ұққан жерім адам өзінің түйсігімен жұмыс істеу керек екен. Және адам өзінің жақындарын бар болмысымен, артықшылығымен, кемшілігімен қабылдай білу керек екен. Түсіндірді. Тағы да маған бір тренингтен алған өте бір керемет жайтты түсінгенім ол, өмір сүру өте оңай екен. Мен өзім бірнеше сұрақтармен барамын. Сол сұрақтарыма Алмас Мырза маған оңай ғана қазақ тілімен қарапайым ғана жеткізіп береді. Бүкіл сұрақтарыма жауап аламын. Алмас Мырза, сізге үлкен рахмет, алғысымды айтқым келеді. Осындай уақыт тапшылық заманда сіз бізге уақыт тауып, тегін деп айтуға да болады. Сондай тренингтер өткізгеніңізге үлкен-үлкен рахмет. Сау болыңыздар.